Bro, bilangnya bro. Pokoknya mah, tong hilap, di like, di komen, di share, di subscribe lah tuh, di subscribe, kasih tuh, mangga, wilujeng nonton, enjoy. Mending naon. Mending naon. Mending pahit kopi daripada pahit kehidupan mah. Mending naon. Dengan selingkuh daripada selingkuh coba. Mending naon. Mending mere daripada dibere mah. Mending naon. Mendingan sakit hati daripada sakit jiwa mah. Mending bangun cinta daripada bangun tidur mah. Mending naon. Mendingan nikung daripada nikung. Mending naon. Mending putus cinta daripada putus cita-cita. Mending teman rasa pacar dari pacar rasa teman mah. Mending naon. Mending kira janur kuning melengkung daripada bendar kuning mah. Mending naon. Mending jomblo daripada sayang daripada pacaran gak banyak sayang. Mending naon. Mending kira janda rasa perawan daripada perawan sejana mah. Berpikir kayak gitu perawan rasa janda. Mending Kennedy Daripada di Action. Mending kayak jalur kuning langsung daripada jalur kuning melengkung.